Laengz zingh camv. Chan, if there are any people in the hallway that would like to see a part of this, have them come in. So ih zanc mbuo zoux naaiv ndau wuov, mbuo koi mbuo nyei wuic, naaiv mbuo nyei opening ceremony, okay? Liuz ih zanc naaiv ndau wuov, Wuonh Ziou caux ndau wuov Wuonh Fongc caux Wuonh Yunh caux Wuonh Dorngh naaiv ninh mbuo all the Wuonh nyei generation oc. Liuz ninh mbuo daaih koi norm ceremony bun mbuo zoux naaiv mbuo nyei family reunion. So ih zanc mv nzunc mbuo mangc ninh mbuo jiez gorn duqv. Mbuo yietc zungv ninh mbuo perform naaic, mbuo yietc zungv quiet a little bit so everybody can hear them, okay? Ih hnoi naaiv, ih hnoi naaiv mbuo mienh nyei gouv douh, gueic zei leiz-nyeic, mbuo heuc, mbuo nyei mienh waac heuc gueic zei leiz-nyeic, zeiz gouv maaih douh. Mbuo loz-hnoi naaiv heuc nzatc nyei, mbuo zoux haaix nyungc yaac longc nzatc daaih koi mbuo nyei wuic, koi mbuo nyei, Janx-America waac heuc party nor, mbuo mienh heuc wuic wuov. Liuz haaix nyungc baac zuqc naaiv zoux gorn, mbuo nyei gueic zei leiz-nyeic mbuo zeiz gouv maaih douh nor, mbuo dorh naaiv ndaangc mbuo zoux haaix nyungc yaac longc naaiv zoux cing-jaa baaix hnyangx, zoux haaix nyungc mbuo yaac longc naaiv zoux mbuo nyei gorn-buonv gorn-baengx cingx daaih. Oix zuqc mbuox mbuo zeiv-fun zeiv-faqv maiv dungx guangc naaiv nyungc ga'naaiv hoqc jienv mingh. Naaiv maiv maaih haaix fingx mienh longc, mbuo mienh ganh longc hnangv. Da'nyeic nyungc naaic, Janx yaac maaih, haaix nyungc yaac maaih, mv baac ninh mbuo maiv maaih naaiv nyungc, mbuo Iu-Mienh maaih hnangv. Liuz aqv, yie biomv deix nzatc daaih bun mbuo buangh doic nyei jauv. Ih hnoi naaiv mbuo dauh dauh daic hlo hiuv faix duqv hiuv, mbuo ih zanc mv deix mienh naaiv mbuo juangc douh juangc gorn, juangc hnangv ndiangx nor, juangc diuh gorn juangc diuh luangh nyei mienh mbuo daaih duqv nzoih. Ih hnoi laengz zingh haic, yie biomv deix bun mbuo zeiv-fun zeiv-faqv domh nzoih duqv hiuv oc. Da'yietv diuh naaiv biomv mbuo jiex zipv jiex heix, yietc hnyangx biei gueix mbuo taux hnyangx mbuo baaix hnyangx wuov longc. Da'nyeic diuh naaiv mbuo zoux cing-jaa, longc auv longc nqox horc ninh mbuo cing-jaa wuov. Da'faam diuh mbuo zoux haaix nyungc yaac duqv aqv nyei, zoux haaix nyungc wuic yaac daaih longc diuh aqv, da'faam nzunc wuov diuh aqv. Naaiv da'yietv diuh, naaiv da'nyeic diuh aqv. Se da'nyeic diuh naaiv nyungc mbuo zoux butv dongh zoux hnyouv yiem mbuo zoux mienv nyei jauv.